Aleluia. Iertin amen, hanci shinjelade anglal, ajukeras le manushen te aven opre pe kado programo Jesus ka muro kher. Manglamas te shai keren teilen, te shai partajin, ajukeras te avel hanci narodo, yek jeno si ame. Shalom, Gino, shalom, Sefora, svintsol tumen o Del. Pacha le Devleski te avel pe tumende. Abi, svintsol tu o Del, muro phral, e pacha le Devleski pe tute. Jason Filipov, iertin ame ke shinjelom anglal po kaver programo, ke nas ma lashi koneksiona. Thodem mai direkto po live te jal, manglemas tumendar te shai akharen le phralen, kai sas ame mai anglal. Samas paste 37 jene. Gabriel Daniel Jansen, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende, mure phral. Aleluia. Mishto jal, Abi, a? Mishto, mai mishto jal, na kadia. Amen. Iertin ame. Ai vi tut, Abi, svintsol tu o Del, muro phral. Aleluia. Shalom, Antoni, Zoraya. Shalom, Sefora, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute, muri phe. Amen. Stevie, muro phral, svintsol tu o Del, vulaven. Le phral, le phea, kon godi avilan, svintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Ajukeras tumen te aven, te chidel pe narodo. Nai si le Devleske, hanci shinjel ke tehnika si ame kai nai ko lashi e koneksiona, no manglam mai sigo te keras kadai buchi direkto. Pachav ke ek bari vorba si te avel areat ando anav le Kristosko, ek lashi vorba ka cho kher, ka cho traio. Shalom, David, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute, muro phral. Moses, Shavo, Panamera. Aleluia, svintsol tu o Del. Pastor Pepito, e pacha le Devleski te avel pe tute. Svintsol tu o Del, pastor. Amare phral, o Bosan, o Babach, svintsol tu o Del, Babach, e pacha le Devleski te avel pe tute. David, muro phral, le laikasko shavo, pastoro, svintsol tu o Del. Amen. Ajukeras te chidel pe narodo, phralale, mangav tumendar mai te tailuin. Abraham Sanchez, svintsol tu o Del, muro phral, e pacha le Devleski pe tute. Shalom, pastor. Gino, jal mishto, na, vorta. Amen. Shalom, Jordan. Amaro phral o Vosho, anda Shvedo, svintsol les o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Manglamas te shai vulaven, mai data, chidel pe akana 50 jene paste. Toni, phralale, John, shalom. Pacha le Devleski pe tumende te avel. Nai si le Devleske, chaches phenav tumenge anda kado kai shai chidas ame pe kadi areat, te shai das duma pa Del o juvindo. Ninat, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute, muro phral. Amen. Simplicité de Dieu. Aleluia. Shalom, mure phral, drago mange ke dikhav tumen ke aresen pe kado programo, pe kado live kai sam. Aleluia. Aleluia. Filip, muro phral, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Filip, manglemas tumendar te shai vulaven, phralale, pheale, kon godi san. Aleluia. Amen. Che baro Del si ame, che juvindo Del si ame. Areat pachav ke si te avel ek vorba juvindi, tuke, che khereske, numa na holiavo pe mande, muro phral, janes kado programo pe soste si la familiake. David, svintsol tu o Del, muro phral, e pacha le Devleski pe tute. Manglamas tumendar, na holiavon pe amende ke mangas tumendar te keren vareso, po live sam pe kadia si e buchi. Te shai akharen tumare kompania, te shai akharen tumare familien, tala ke si tu televiziona ande cho kher, fenza, ai si tu internet, manglemas tu te shai vulaves kado programo, te shai shudes les pe fenza, pe televiziona, te shai dikhes les cha familiasa. Stevie, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tumende, mure phral, nai si le Devleske, 50 manush, mai ajukeras hanci. Toni, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute. Akharen le manushen, manglemas tumendar te shai mai chiden ek data pe kochak, chi si te lav tumendar but vremea, Numa manglemas tumendar chaches ke thodas ame ano posto, ano rudjimos pe kadia buchi, te shai keras andek than amare phralensa, la khangereasa, kai si o pastor o Johnny, le phralensa, le servitoronsa, ai vi amare phralensa kai si ande l thema, ande Europa, amara skolasa, amare sicharitoronsa, amare pastoronsa, anda skola, e Bris amari, ai vi sa le servitoronsa pa entrego lumia, kai kamas te anas tuke ek vorba juvindi, amburim na sar kai shunesa ka khangeri, ke kadia vorba si te avel directo che khereske. Anda kodo manglemas tu te chides cha familia, che narodos. Sfintsol tume o Del, Abraham, mure phral, Isaac, e pacha le Devleski pe tumende, Jonathan, sfintsol tu o Del, Toti, muro phral, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tumende, benil tumen o Del ke avilan, naisiv tumenge, kai reslan pe kado programo, amare phral anda Shvedo, o David, maro niamo, sfintsol les o Del, e pacha le Devleski pe tumende. Manglemas tumendar te sa mai tailuin, te sa mai vulaven ek data, mai ashkaras xantsi manushen te aven, e mangas te las ame po lokores. Aleluya. O tema katar amaro divano si vulav le Kristos ande cho kher. Vulav le Kristos ande cho kher. Aleluya. Gino, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Shinjol xantsi e. Uzma vas te rasharas mai mishto. Amen, aleluya. Shalom, mure phral, sfintsol tume o Del. 62 jene, 60 yakha, aleluya. Amen. Si te avel ame porme rudjimos, kai kamas te rudjis le familienge. Aleluya. Kamas po lokores te astaras, sa kadia si te jal kadia video, sa kadia si te ashel. Numa manglemas tu te kamesa te thas ame angla Del o juvindo. Sfintsol tumen o Del, kongodi areslan, but jene mai aven, Toni, Nani, sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Amare phea. Amen. Ai mai anglal sar sa manglemas te rudjis ame, te thas kado momento so godi keras trubul te thas angla Del. E vorba le Devleski phenel kadia, o Kristo phenel andek than bi mango nashti keren, nashti birin khanchi. Anda kodo thas ame angla Del. Thas ame angla Del o juvindo. Ai areat me pachav ke si te avel ek vorba, kai si te jutil cha familia, che narodos, ano anav le Kristosko. Amaro Del, amaro Rai. Ajes, Devla, dikhes ame, Devla, fial de fial them, fial de fial kompania, fial de fial narodo. Numa tute, Devla, nai granitsa, chi anteljarel tu khanchi, Devla, te areses kal manushenge khera, ai te azbas le, Devla, cha vorbasa, ai te chalares le cha vorbasa. Ajes so rodas, Devla, mo Del, si te pravarjuvas ana tute, te pravarjuvas ana kodo maro le Trayosko, ana vorba chiri, Raya, ana kodo mangav tutar ek duho prijarimasko pe sako manush. Ek duho aliarimasko pe sako phral, pe sako phe, pe sako familia, pe sako kher kai akana shunel ame. Te shai das phogor, Devla, mo Del, te shai aliaras, te shai prijaras, Devla. Ke trubul te aves vazdino ana amaro kher, ai baro ana amaro kher. Antunchi jala mishto amare khereske. Antunchi jala mishto amara familiake. Kana vazdasa tu tut ai thas tu anglal. Che bari vorba, Devla, mo Del. Vunivar, Devla, khutias la, das opral, fugo phenas la. Numa che bari vorba si: o Yesus ka muro kher. Nai mai bari vorba, nai mai sfintsome vorba, sar te avel o Yesus ande cho kher. Nai si sar av ke Kristo, mo Del, pe sogodi jene kai chidam ame akana, ai mekas chi vorba, sar kai azbadan man, sar kai chalardan ma man, mo Dad. Kadia ta te chaliar, Devla, amare phralen, amare phean. Te len zor ande tute, te vushten lengo kher, te len zor ande pengi familia, ando anav le Kristosko. Amen, amen, amen. Aleluya. Aliarav o Duho le Devlesko, ai vi raduime sim, sfintsol tume o Del, but narodo mai del andre, iertin ma ke chi phenav sa tumare anava, numa naisiv tumenge, 70 yakha si ame, mai tailuin ek data, mai partajin ek data, areat si te avel ame ek vorba chaches kai si te azbal amaro trayo, amaro ilo. Sfintsol tumen o Del, kongodi san anda entrego Europa, amare phral anda Latin America, amare phral anda America e bari, sfintsol tume o Del, amare phral vi dikhav kai si ame phral, kai si ame ande Europa, kai phenas la ke Eloli, sfintsol tume o Del, anda East Europe, Sfintsol tumen o Del, hajnal, e pačal Devleski te avel pe tumende, aj mangas akana te las ame. Amaro temo, amari vorba si vulav le Kristos ande cho kher. Aj mangav te lav muro divano kaj ramol pe ando Exodus, ando duito buxo Mozes 12. Aj te kames le chi Bibla tusa, le vorba le Devleski tusa, aj mangas te putras la ande ek than. Žanes če bari džela si te putres e vorba le Devleski ande cho kher? Manglemas tu, phrala, te les chi Bibla andel vas, e familia te šaj astarel e Bibla andel vas, aj te šaj putres e vorba le Devleski. Aj džinas ando duito buxo Mozes, ando Exodus, aj 12, kapitulo 12. Kote phenel amenge e vorba le Devleski, ke da duma o Del le narodosa, aj da duma o Del de papartea katar o Moiz, o Mozes, aj lesko phral o Aron. Aj o Del tradea divano pel duj phral. Tradea divano o Del, da duma, aj phenda ka Mozes, ka Aron, te či den sa la kumpania. Da duma o Del ande vremia kana inkersas o narodo le Devlesko ando Egipto. Kana inkersas telal vas le faraonoske. Amen, žutisar ma, Džino, te ramosal le verseturia, vi, phralale, te šaj žutin ame, pačal Devleski pe tumende. Aj phenel e vorba le Devleski kadea. Ke dea muj o Del, aj phenda ka Mozes aj ka Aron: Či de sa la kumpania. An sa le narodos, ke si ma ek vorba te phenav le narodoske. Mangav te sičarav le, te phenav lenge vareso, te keren vareso. Aj phenel e vorba le Devleski ke phenda o Del de papacima leski, le Moizoski, le narodoske kadea. Čida sa la kumpania aj phenda lenge kadea: Sako familia, sako kher, sako murš peske kheresko, sako gazda peska cerako, sako šero kheresko, te žal te starail pe, te hal le griža, te lel pe. Te žal te lel ekha bakrora, phenel, ek bakrori terni. Aj phenel bidošako. No? Aj phenel kadea, aj kodea bakrori te žal te anel la, aj dikh so, te anel la ande pesko kher. Aj kote phenel, te vulavel kodea bakrori peska familiasa, kote si kaj del duma o Del ande sako do kapitulo pa patradži. Aj phenel lenge sar te avel e patradži. Aj kote phenel te vulavel la bakrora le narodosa, te tajluil, te kerel share, te partažil, te vulavel la bakrora peska familiasa, peske šavenca, peska žuvljasa, peske borjanca. Aj te han anda bakrori. Te čhajlon anda bakrori. Atunči phenel e vorba le Devleski, ke phenel le dadeske, o šero la familiako, phenel te lel anda rat la bakrora ko tertin kaj ašilo, aj žanes e istoria, aj te makhel le duj stilpuria le vudareske katar o kher, aj o stilpo opre, o kaš opre. Ke phenel e vorba le Devleski ke si te tradel o Del ek plaga, kaj si te avel, aj o Del kamel te firil peske narodos. Aj kamav tusa akana te džinas anda vorba le Devleski, na bister amaro tema, amaro tema si vulav le Kristos ande čiro kher. Aj kamav akana te dav tusa duma so o Del porisarda mange, so o Del dea ma te aliarav ande kado džes, čire khereske, čira familiake. Le sa ma mišto. O Mozes del duma pa partea le Devleski so phenda leske o Del, aj čida sa la kumpania. Aj dikh so phenel o Mozes, sako murš, sako dad, sako šero cerako, te starail pe te žal te lel ekha bakrora. Kado sas kerdi pe buči la patradžaki, kaj mangla o Del te keren. Aj e buči si kado, amari patradži, adžes sar kaj ramol o pervo Korinti, kaj phenel. Jekh, mothol kadea, ando pervo Korinti phenel ke 5, phenel ke o Kristo si amari patradži. Haleluja. O Kristo vo si amari patradži. Pervo Korinta 5, verso 7. Vo si amari patradži, vo si amaro bakroro. Vo si o bakroro, selesto kaj phenda o Johanes kaj bolelas o Juan, kai bolelas o Jean le Baptiste, kai mothol ando Jean 1:29, kai mothol: Eta e bakrori, ashun kaski, le Devleski, kai lel, kai nkalavel o bezer la lumiako. Ai o Mozes mangla katar o narodo, katar o dad, le sama mishto, katar o dad la familiako, o shoro la therako, te anel la bakrora, te jal te lel ekha bakrora terni bi doshako. E bakrori terni si pilda, patreto, tipo katar amaro Yesus, o shavo juvindo le Devlesko. Ai dikh, trublas te anel la, ashun kai, ande pesko kher. Le sama mishto, e bakrori nas ferdi yekhe zheneske. Nas ferdi yekheske. E bakrori sas leske, le dadeske, ai sa leska familiake ku grom kon sas andre ande kado kher. So kamav te phenav? E pervo buchi si kako, trubulas te anel la bakrora ande pesko kher. Ai butivar kado demagindo, ai si chilam te jav ame kal khangeria, ai nai si le Devleske, si ame amare khangeria, si ame amare pastorore, le servitorore, si ame o djes le kurkesko, kai jas kai phiras ka khangeri, ai nai si le Devleske anda kher le Devlesko, kai jas, ai chidel pe o narodo le Devlesko, te luvudil, te bariarel le Devlesko anav, sar kai mothol o psalmo. Ai kotse jas ka khangeri, ashunas e vorba le Devleski, kotse luvudisaras le Devles, bariaras le Devlesko anav, jas amara familiasa, jas amare boriansa, amara juvliasa, amare shavensa. Numa lav sama mishto ke vunivar las ande khangeri so trubul te las, mangas katar o Del ande khangeri so trubul te mangas. Pherduvas ano Del. Numa me dikhlem ke but famili keras yek fakto, yek fela, ke amburim phrala, pheo, si chilam te mekas le Kristos angla vudar la khangeriako. Si chilam te mekas le Kristos ande khangeri. Si chilam te mekas le Kristos pe chis ame, ke phenas amenge gelem ka khangeri, phirdem ka khangeri, ai mishto si, phrala, pheo, te jas ando zido ka kher le Devlesko ande khangeri che phralensa, che pheansa. Numa butivar janes so keras? Mekas le Kristos angla vudar la khangeriako, vai phenas ande khangeri. Ai avas palpale khere. Avas palpale ande amare khera. Ai vunivar arakhas amaro kher, musai te phenav, sa kadia sar sas. Sa kadia ande dukh, ande asua, ando nekazo, ande kholi, ande chingar, ando roimos, ande lasua, ando nekazo. Ai phenas amenge sarta ke phiras ka khangeri, jas ka khangeri, ashun phrala. But phral, but phea, but kristianure, shubis ame varekai godi ke mekas le Kristos ande khangeri. Numa yek manush ande vorba le Devleski phenel ando Markos 5, ke sas yek manush kai kerda vareso kaver. Ai kamav te sikavav tuke che bari buchi si tu te anes le Kristos ande cho kher. Phenel e vorba le Devleski, ai janes kodia storia, ando Marko 5, phenel mai angle, ande sa kado kapitulo, ke avilo o Jairus, o Jairus, ka Kristo. Ai vo rujisailo rujimos, kai amburim kabor chi rujisaile. Le sama mishto, ande vorba le Devleski arakhes manushen kai avile angla Kristo, sar kai kerda o Jairus, o Jairus. Kai avile kal pure le Kristoske. Arakhes la ketana, kai phenda: Kristo, phen ek vorba, ai janav ke muri sluga khere avela sasti. Arakhes la gajia kai sas 12 bersh nasuali. Arakhes le gajores kai sas 38 bersh nasualo. Arakhes le kores, o Bartime, kai sas, kai tsipisarda po Kristo, ai da mui po Kristo. But manushen arakhes kai maladjile le Kristosa, ai mangle vareso katar o Kristo, ai luvudime te avel lesko anav. O Kristo da yakha koren, sastiardia kodala juvlia kai sas nasuali de 12 bersh. Kerda pe kodaleski, pe la ketanaki kai sas leski sluga nasuali. Numa dikh mishto, savore avile te len vareso katar o Del, line so trubul katar o Del, numa musai mange te phenav, chi mai ashunes khanchi pa lende. Mukle le Kristos pe kodo than kai maladjile lesa. Line kodo so trubul, ai mekle le Kristos, ai line kodo so trubulas le, ai gele ta. Numa azbada ma o Jairus ke kerda vareso kaver. O Jairus rujisailo, ashun so rujisailo. Sai phendino vo sar phenda e ketana. Ke janen ke o Jairus sas leski shey nasuali kai ando kher. Ai phenel kadia, sai phendino sar phenel le ketana: Kristo, phen tu ek vorba ai janav ke muri shey khere si te sastiol, ke nai inker muri. Sai kerdino sar kerda le kaver phral, le kaver pheia kai mangle katar o Kristo, ai o Kristo pe kodo than, ande kodo foro kai maladjile lenca le manush, da les o trubul. Numa ashun so phenda o Jairus. Phenda kadia. Avilo ka leske pure, ai rudjisailo rudjimos, ai phenda kadia: Kristo, so, aidi mande khere, mangav tutar. Aleluya. Aidi mande khere ke muri shey nasuali. Janes so kerda o Jairus? Yek mai but. Lesko pachamos ta kai gelo? Lesko pachamos chi ashadjilo ferdi te mangel katar o Del. Lesko pachamos chi ashadjilo ferdi te avel angla Kristo. Numa lesko pachamos pida les te lel o vas le Devlesko, le Kristosko, ai dik so, te ingerel les khere ande pesko kher. Katse ava palpale ka khangri, ame butivar janas te jas ka kher le Devlesko, janas te maladjuvas ande prezensia le Devleski, janas te mangas katar o Kristo, numa bistras yek. Bistras te las le Kristos, ai te las les te ingeras les khere. Janes so kerda o Jairus, janes so phenda le Kristoske: Kristo, aidi dik so jal mande. Aidi dik muri duk. Aidi dik muri shey kai si nasuali. Aidi mande ka muro problemo. Ai kamav te phenav tuke, phrala, pheo. Ajes sai tsipis, sai keres sar kerda o Jairus. Ai te aves kal Kristoske pure, ai te phenes kadia: Dosta sas mange ferdi te jav ai te maladjuvav le Kristosa ka khangri yek data o kurko. Ajes mangav, Kristo, te lav cho vas. Aleluya. Ai te aves mande khere. Aidi mande khere, aidi dik so jal pe, aidi dik tu. Aidi le tu e holi kai me nashtiv. Aidi tu rashar muro problemo kotse kai me nashtiv. Aidi, Kristo, le les vastestar, inger les khere, phen leske: Kristo, me nashtiv, tu sai. Kadia tsipisarda o Jairus, kadia mangla o Jairus, ai phenda: Aidi dik, Kristo, so jal mande khere. Ajes, phrala, pheo, si mange po ilo te phenav tuke, aidi phen le Kristoske, le les vastestar ai phen leske kadia: Aidi dik so jal mande khere. Le vastestar le Kristoske ai phen leske: Aidi dik muro problemo, aidi dik muri asua, aidi dik muro nekazo, aidi dik muro chino. Le le Kristoske ai phen leske: Aidi mande khere. Trubus ma. Ai mek le Kristos, aleluya, te kerel so konik nashti kerel. Kana reslo ka Jairus, sas le manush kai phene leske ke muli leski shey, seres tu. Janes e istoria, but manush sas kotse kai rovenas, kai anenas nekazo, kai anenas tuñariko, kai anenas bibah, musai te phenav. Numa ashun mishto, kana avilo o Kristo, ashun kana, kana avilo o Kristo, avilo ando kher, ande bar katar o Jairus, janes so kerda? Tsipisarda ada muy te jantar sa kongodi rovel, kongodi anel bibah, kongodi korovetsil, kongodi nai leske mishto, kongodi phiravel o kalimos, kongodi anel o nekazo, le asua, o chino. Ai ajes kamav te phenav tuke, te anesa le Kristos ande cho kher. Te lesa vastestar le Kristos. Ai te anesa les tute, o Kristo shudel o nekazo, o Kristo si les putiara, autoritet, te shudel o nekazo, e asua, e bida, e bibah, o nekazo anda cho kher. But khera amare roven, but khera amare si holia, chingara, but khera amare ke ka kher si. Ande khangeri savore janas te luvudis le Devles. Ande khangeri sako janas, ertin so phenav. Kadia phenel mange o Duho le Devlesko te phenav. Savore janas ande khangeri te thas e maska, ke sa mishto. Savore janas ande khangeri te phenas ke savor ta mishto san, mishto sim. Ai khere phabolo kher. Khere si tu chingar che buriansa. Khere nai tu traio. Khere nekejis, khere roves, rodes o raduimos, a nai. Ajes an le Kristos khere. Le les vastestar sar o Jairus. Ai an les khere. Ai seres tu so phenda, yek vorba phenda. Kana reslo ando kher, chida le dades ai la da. Dikhes, familia. Le dades ai la da. Ajes kamav tuke te phenav, tu kai san dad, ai tu kai san dei. O Kristo kamel te del ande cho kher. Ai janes so mothol? Talita kumi, voshtin. Kamel o Del te voshtiavel che kheres. Te anel palpale e pacha, o raduimos, o sastimos kai trubul ande cho kher. Aleluya. Naisiv le Devleske ajes anda sa muro ilo. ke si ame e Kristo, kaj nai ferdi ando zido la kangeriako. Numa si ame ek Del, e Kristo, kaj kamel te pašol paša či familia, kaj kamel te pašol paša čo kher, kotse kaj si či dukh, kotse kaj si asua nekazo. Ai so našti keres tu, phrala, pheo, so našti kera me, sa kerel muro Del o žuvindo. Aleluya. Aleluya. Kadia si kaj phenda o Mozes, kaj da o Del o ordina, sako dad familiako, sako šoro cerako, te anel ekha bakrora, ašun kaj, ande pesko kher. E dujto buči phenda te vulaven la bakrora ande pesko kher. Ai adjes kamav te dav tusa duma te vulaves le Kristos ane čo kher. Nai dosta te anes le Kristos, ašun so, e dujto buči džal mai angle, trubul te vulaves le Kristos maškar či familia. Te vulaves le Kristos ane čiro kher. Žanes sosai vulaves? Sar vulavel pe le Kristos? O trajo le Kristosko, kamav te phenav. Trubul te vulaves ča familiasa, te partažis, te keres share, te keres teilen le Kristosko trajo. Solian te vulaves? E vorba le Devleski mothol kadia: Mai baro svincomos, mai baro raduimos si kana des sar te les. Jertisar so phenav, muro phral, muri phi. Prea but sičilam te las. Mišto si. Mišto si. Numa ašun. Te nanai ke ča familiasa vulaves, te nanai ke solan des ča familia, pušav tu, kaske keres les? Dav tu ek cinoro Beispiel, ek image, ek patreto. Pušav tutar vareso. Kaske, ame kaj sam dada, das duma kadia. Pe soste žas tu ano gav? Pe soste tu čides galav? Pe soste tu čides sunakaj, sumadži? Pe soste čides tu ai žas ano gav? Nai te vulaves ča familiasa? Nai te partažis, te keres share ča familiasa, te avel mišto ča familiake? Kana žanas mišto te vulavas so si lumiako amara familiasa. Kana žanas te vulavas so si anda lumia, so si, so trubul amare kheres, amara familiasa. Sodi mai but mangel tutar o Del, te vulaves so les katar o Del. Tusa dav duma, tu kaj san dad, tu kaj san de, kamav te phenav tuke adjes. Na ma terjo ferdi taman gaile, adjes avili e vremia kaj trubul te vulaves ča familiasa, kaj trubul te vulaves če šavenca, če borjanca, ča žuvljasa, ai tu, žuvlio, če romesa. E vorba le Devleski mothol, ašun sosai keras. Sai vulaves rudžimos. Žanes so mothol e vorba le Devleski, ai te kames lama lokores te džinav. Ai phenel kadia. Phenel e vorba le Devleski ando Jakobus, ando Jacques 1:22 mothol kadia. Trubul te praktikis so ašundan. Na pheren tume ferdi te ašunen, numa ašun so mothol. Mai bini sar te ferdi te ašunen, ai te pheren tume con ande praktika. Kamav te phenav tuke varekai ke o Jakobus, o Jacques, da pogor vareso, ai lel te mothol kadia. Den pogor vareso, phralale, phejale. So, nai ferdi sa te ašunas, ke nai kotse e zor la vorbaki. Jekh si te ašunas, ke trubul te ašunas, ke bi le vorbako či avel o pačamos, ai či barjol o pačamos. Numa ašun, žanes kaj la e zor la vorbaki, žanes kaj dičo la e zor la vorbaki, žanes kan butivar phenas, o Del del e pača, o Del del e zor, o Del sastiarel tu, o Del anel raduimos ane čo kher. Ferdi ašunas ai las, numa žanes kana sai dičol? Phenav tuke kana, so den pogor, so vi o Jacques da pogor. Kana cos ane praktika. Žanes kaj la e zor la vorbaki ande praktika. Žanes kana dičola e zor la vorbaki ande praktika. No so les trubul vi te sičuvas te das. So las trubul te pačas te cas ane praktika, ai te vulavas. Ai e vorba le Devleski mothol ando Jacques 1 mai angle, 5:16 mothol kadia. Rudžin jekhe kavreske. Žanes sosai vulaves ča familiasa? O rudžimos. Rudžin jekhe kavreske, mothol e vorba le Devleski. Si jekh vorba kaj phenav butivar ai poljola mange, ai kamav adjes te mai vulavav la tusa. Butivar phenav kača vorba. Žanes kon rudjil o mai mišto ča familiake? Žanes kon si o manuš kaj rudjil o mai mišto če šavenge, če borjange, če nepoconge, ča žuvljake, tu žuvlio, če muršeske? Žanes kon? O mai baro pastoro, lolja. O mai baro servitoro. Ažukeras le mai bare servitoron te aven, te keren mision amende, te anas amare familia, mišto keres. Pača ma man ke mišto keres. Numa šun, na xoljavo pe mande. Konik ai kanči či rudjila mai mišto ča familiake, či narodoske, sar tu. Hej, tu kaj šunes, tu kaj sanda, tu kaj sande, konik či rudjila mai mišto ča familiake, sar mismo tu. Žanes sostar? Ke tu žanes so trubul ča familia. Butivar ašunav romen, ai cas le te rudjin, ai butivar ašunav apo lolja, avile but manuš mande, ai motson kare, či žanav te rudji ma. Sar te rudjis ame? Butivar phenas Devla, nais tuke, Devla, baro san, Devla, luvudime te avel čo anav, amen, aleluia. Avunivar but manuš či žanen sar te rudjin. Si but manuš. Adžes kamav te phenav tuke vareso. Žanes so žal pe ane čo kher. Žanes savo problemo si. Žanes kaj la i dukh e buba ča familiake. Žanes so trubul če šaves. Konik či žanel mai mišto sar ek dad, ek dej, peske šaven, peske borjan, peske narodos, peske kheres. Žanes so trubul ane čo kher. O mai mišto tu žanes, na? Apo kamav te phenav tuke. Konik či rudjila mai mišto sar tu. A tu phena mange, či žanav te rudji ma, saj rudjis tu. Žanes te rudjis tu, phenav tuke sar. Rudjisavo po problemo kaj si ane čo kher. Rudjisav. Ai phen kadja, kam te dikhesa ke če šave durjon tutar. Ai či mai pačan o muj, ašun so rudjisav. Tu kaj sanda, tu kaj sande. Rudjisar kadja, muro Del, muro Raj. Mangav te anes palpale e ordina ane muro kher, aleluia. Mangav palpale te anes e ordina, ke tu san Del ordinako, ai tu san ek Del kaj trubul ame te pačas čo muj. Devla, ker mure šave te pačan o muj pervo čiro. Ai dujto, sar kaj codan e ordina, te pačan amaro muj. Te si ke durjol tutar če šave, te si ke alares ke si xoli, ke si čingar, rudjisar pe čingar, ai phen Devla, an palpale o kamimos. Rudji ma te avel o kamimos ane muro kher, rudjisar kadja, rudji ma te avel e pača ane muro kher, rudji ma te avel o kamimos, Devla, barjar e fruta le Duhoske ane muro kher, Devla, an, Devla, manifestisar e fruta le Duhoske ane muro kher. Exemplo dem tu, patreto dem tu. Tu žanes mai mišto so trubul ča familia. E vorba le Devleski žal mai angle. E vorba le Devleski motsol kadja. Aven laše jekhe kavreske, kes te vulaves si. Phenel e vorba le Devleski kadja. Len sama jekhe kavrestar. Aleluia. Ano 1 Korintiano 12. Phenel kadja, te ljon jekhe kavreske. But vorbi si, motsol, phenel kadja, jertin tume jekhe kavres. Aleluia. Ano Efeziano 4:33, ano Kolosa 3:13 motsol kadja, kon saramol, jertin jekhe kavreske. Žanes so saj rudjis tu? Devla, de ma e zor te jertiv. Ai tala ke či san tu e doš, saj phenes kadja, Devla, mangav tutar. Co o jertimos ane muro rom. Co o jertimos ane muri žuvli. Co o jertimos ane muro šav, ane muri šej, ane muri bori. An o jertimos. Dikhes, kado si te vulaves. Te rudjis tu ana čo kher, te rudjis tu ana če šave, te rudjis tu ana či familia, te vulaves le Kristos ana čo kher. Konik či rudjila mai mišto čire khereske sar ferdi tu. Tu kaj ašunes ma. Aleluia. Vulav le Kristos ane čo kher. Kodo sas o dujto, pervo phenda te anen la bakrora ano kher, a dujto te vulaven la bakrora. Ašun akana so motsol mai angle, akana šaj te getosaras. Phenel e vorba le Devleski kadja, ke atunči phenda, ke anda kodja bakrori, ašun so, trubulas e familia te čhajlol. Baro punto si kado. Nas dosta ke trubulas andini e bakrori, ke o dad, ašun mišto, o dad trubulas te anel la bakrora. Nas dosta ke trubulas te avel vuladi maškar e familia, akana dikh so trubulas. Trubulas te avel, te chailol e familia anda kodia bakrori. Katse si ame ek baro punto, ai mangav les te bulavav les tusa adjes. Janes so mangel o Del adjes? Te chailos anda leste. Aleluya. Te chailos anda Kristo. Phrala, pheo, dosta sas te chailuvas anda nekazo. Dosta sas amare familii te chailon anda nekazo, anda asua, anda chino, anda holi, anda chingar. Dosta sas. Chaile sam, gata amenge. Amare khera chaile le, amaro manush chailolo anda but asua, anda but nekazo, anda but chino. Adjes kamav te rujiv ke dikhav ke aliarav, sikavel mange o Del, o Duho le Devlesko kerel ma te aliarav sar dav duma, ke si familii kai chailile katar o nekazo. Sas tu problemo, sas tu nekazo. Ashundan viesti shpitake, doktoronge, dukhade tu manush, ai chaililo cho kher. Chaililo cho kher ke ma nai yertimos. Chaililo anda holi. Dosta sas, dosta sas ando anav le Kristosko. Adjes o Kristo ashun so kamel. Te chailos anda bakrori. Ai bakrori si o Kristo, shav le Devlesko. Chailo anda Kristo. Adjes kamav te pushav tutar vareso. Kodo dad stareisarda pe, lea pe, hala leste grija, grija hala leste, anel la bakrora peste khere. Kamav te pushav tutar vareso, tu kai san dad, tu kai san dei. Savi grija hal tu tut? So si chi grija, savi si chi viziona chire shavengi, che khereski? Savi grija si tu, so stareisaran, so si pervo, so si pervo kai rodes te avel ande cho kher? Barvarimos, rub, sunakai? Me phenav kadia, rujiv tuke, te del o Del. Te del tu o Del. Svintsol tumen o Del sakone yekhes, numa ashun so phenel e vorba le Devleski. Ando Mateo 6:33 mothol kadia: Roden pervo le Devles ai leski amperetsia. Ai sogodi avela tumenge dino uplal pa sa. Janes so kamel o Del? E priorité, e pervo, so kamel o Del, te rodes les. Kana rodesa les, les si tu sa. Kamav te phenav tuke, kaman burim rodan, ke kon rodela arakhel, rodan rub, rodan sunakai, rodan barvarimos. Ai kerdan, aleluya, svintsol tu o Del, ma pushav tutar, si tu e pacha? Cho lov da tu e pacha? Le lovensa sas ai chinas. Le lovensa, te iertin so phenav, sai chines tuke pato, numa pushav tutar, si tu lindri? Sai biris che lovensa, che barvarimasa te chine e lindri ande cho kher? Ma nai lindri ande khera le manushenge. Ma nai lindri ka dad, ka dei, ka shave, ka familia, ke brigon pe, den pe gindo sa reso. Sai chinesa tuke o mai lasho habe, janes so, nai tu bok. But familii ma nai le bok. Anda maro. Chi mai raduil le khanchi. Kamav adjes te phenav tuke. Anda kodo mothol: rode pervo e amperetsia le Devleski, o rayo le Devlesko, ai lesko chachimos, ai sogodi avela tuke dino. Savi grija hal tu tut? E grija kadalengi, janes so hala le? Te anen la bakrora pende khere. Te vulaven la bakrora, ai ashun akana te chailon anda bakrori. Adjes kamav te pushav tutar mai ek divano. Ke divano keras amenge. Anda soste chailol cheri familia? Anda soste chailol chiro kher? Adjes kamav te phenav tuke anda sa, mo rilo. Dosta sas te chailuvas anda lumia, anda bezer, anda nekazo, anda asua. Dosta sas te chailos anda nasvarimos. Adjes o bakroro avilo, le Devlesko. Ai janes so kamel? Te chailos anda leste. Vorba le Devleski mothol kadia. Ando Jean, Johannes, Juan 6, phenel e vorba le Devleski kadia: Me sim o maro le trayosko. Johannes 6:35. Janes so mothol o Kristo ande Greek, phenel kadia ando Lukas 6:21, mothol kadia: Raduime, ashun mishto, kodola kai si bokhale. Aleluya. Raduime te aven kodola kai si bokhale, ke si te aven chaile. Vazde cho vaz kotse kai san, mro phral. Vazde cho vast kotse kai san, muri phei. Tu kai san ande cho kher, au nom puissant de Jésus. Ai kamav te phenav tuke, adjes so phenel o Kristo, raduime te aven kudala kai si chaile. Ke si te aven, raduime kudala kai si bokhale, ke si te aven chaile. Raduime kodo kai rodel, kai lo bokhalo pala Kristo, ke si te avel chailo. O Kristo si o maro le chailesko. Adjes kamel o Del te pravarel tu, tu tai cha familia, na ferdi te pravarel tu, te chailos anda Kristo. Adjes ai rudis tumansa ai phenes: Devla, dosta chaililem anda lumia. Dosta chaililem anda nekazo, dosta chaililem anda kholi, anda chingar, Devla. Adjes dosta mange. Adjes kamav te chailuvav anda Jesus, aleluya. Te chailov anda Kristo. Te chailov anda leste. Janes so bushol pe kodo? Ai rudima tute, pe tute, pe chi familia kadia, phrala, pheo, tu kai san bokhalo. Te chailos anda pacha. Te chailos anda rodimos le chailesko. Te chailos anda kamimos. Te chailos anda yertimos. Te chailos anda zor le chaileski. Te chailos anda rudimos le chachesko. Te chailos anda vorba e juvindi le Devleski. Te chailos tu ai chi compania, chi familia. Te chailos tu ai che boria. Tu ai che shave, tu ai che nepotsi, tu ai chi juvli, ai tu juvlio, tu ai cho mursh, te chailos anda Jesus, te chailos anda bakrori, e bakrori, e chachi, e vuji, ke si o Kristo, o shav le Devleski, o shav le Devlesko, akana, chailo anda leste, chailo anda leski presencia, chailo anda leski manifestaciona, chailo anda leski gloria. Adjes ande cho kher lo, manifestil pe o Del, ferdi mangav vakherav tut te vazdes cho vast, ai te phenes: Devla, lav tutar adjes, chailov tutar anda chi vorba e juvindi, Devla, chailov tutar adjes. Pherel o Del cho ilo, chailol o Del, chailarel o Del cho ilo, chailarel o Del cho gindo, chailarel o Del akana cho pachamos la vorbasa kai shunes akana. Oh, aleluya, aleluya. Mek o Del te pravarel tu. Mek o Del te anel tuke kodo so trubul tu. Dosta ashilan bokhale, kadia de bokhale ashilan, ashun so phenav tuke, ta skezosailan anda zor. Skezosailan anda rudimos, chi mai bashol ande cho rudimos kodo pachamos. Ma nai kodo pachamos ande cho rudimos, kovlilan, slabosailan. O bokhalo manush slabol, o bokhalo manush skezol anda zor. Numa o chailo manush zoriavol. O chailo manush mishtolo, o chailo manush raduime lo. Adjes te chailarel o Del, muro Rai, o juvindo che kheresa, cha familia. Aleluya. Ke tosarav pe kado punto, o shtarto, kai phenel kadia, ke phenel lenge o Kristo, kana o dad andal la bakrora khere, na bister. Pervo punto. Duito punto, vulada la bakrora. Trito punto, chailarda peske narodosa, vivo chailo anda bakrori, ashun akana so phenel. Phenel kadia te lel anda rat la bakrorako. Ai te makhel o vudar, phenas kadia, peske kheresko. Ke si te avel, phenel kadia, o tuñariko. Si te nakhel, ashun kai nakhlo o tuñariko. Ando Egipto, po Egipto avilo o tuñariko, e plaga, ashun katar nakhlo. Ando Egipto, ando tsem, avilo ando foro, ai kai nakhel? Mashkar le khera. Ashun so mothol ando Exodus, Exode, duito buho Moses 12, ai o capítulo 13, kontsai ramol, ai mothol kadia. Ai thona o rat la bakrorako po vudar, opre, pel stilpuria, ai kodo avela semno, semno le Devleske, ai vi le tuñarikoske kai avela, ashun savo semno. Te na del andre o tuñariko, e martia, e asva, o nekazo, o nasvalimos ande kodo kher. Kana dikhela o tuñariko, e plaga, o semno le ratesko, aleluya. Phenel ke chi dela, chi entrela ande kodo kher. Mangav te phenav tuke vareso. O rat la bakrorako amenge si, ai janes, ai prijardan, ai lardan ande cho ilo, o rat, o chacho, o swinto, le Kristosko. Dikh so si, phrala, pheo, kana anes la bakrora tute khere. Kana starail pe ek dad te anel le Kristos ande pesko kher, te vulavel le Kristos ande pesko kher, te chaliarel peska familia, ai te preznail o rat le Kristosko. Ke ashun, te manges sako djes o rat le Kristosko, orti sar so phenav kadia, problemo si tu. Ke chi pachas ke pe tute lo. Chi mangas ame o rat le Kristosko sako djes pe amende. Ame preznais o rat le Kristosko pe amende. Ke o rat le Kristosko gata sas shordo, aleluya. A kana phenda o Kristo, ando Juan, ando Jean 19, Tate, sas si kerdo. Phenel e vorba le Kristoski, le Devleski, ke ande leske reni sam saste. Ke o rat le Kristosko sastiarda ame. Ke o rat le Kristosko mai kerda vareso, pasharda ame pasha dad. Ke o rat le Kristosko phagla e holi. Ashun so pervo kerda o rat le Kristosko. Ame phenas kadia, ke pervo o rat le Kristosko yertisarda amaro bezekh. Amen, aleluya. O rat le Kristosko vujarda ame, phenel e vorba le Devleski, mai parne sar o iv. Numa chi kerda pervo kodo o rat le Kristosko. O rat le Kristosko kana shordilo, ashun so kerda. Pervo phagla e holi. Savi holi? E holi kai sas le dades karing amende. Phagla e holi kai sas karing o dad, karing pesko narodo. Ampechisarda ame o rat le Kristosko, aleluya. Ai yertisarda amaro bezekh. Vujarda ame anda bezekh, aleluya. Kon dramol amen, kon dramol aleluya. Adjes kamav te phenav tuke vareso, kana preznais o rat le Kristosko pe cho kher, janes so bushol pe kodo? Ke ampechime san le dadesa. Ke ande pacha san le dadesa. Ke ma nai holi. Savo kher preznail o rat le Kristosko, sikavel ke ma nai holi mashkar o dad ai mashkar lesko kher. Ke ma nai holi mashkar o dad ai leske shave, leski kompania. So bushol pe kodo? Ke so manges katar o Del, o Del del tu. Ande holi te mangan vareso katar ek holiardo manush, chi del les tuke. Chi nachi duma chi del tusa. Numa dikh, o rat le Kristosko ampechisarda tu, ai akana sai tsipis Abba Tate. Sar ramol ando Korinta. Adjes sai des duma le dadesa. Adjes sai tsipis po Del. Ai sai pherdol pe e promesa kai phenda o Kristo ando Mateo 7:7. Mangen, avela tumenge dino. Roden, arakhena. Maren ka vudar, avela tumenge puterdo. Me kava te arakhel ma, ando Yeremia mothol kadia. Me kava te arakhel ma, kodo kai rodel ma na sa pesko ilo. Adjes ma nai o firango shindjilo de opre ji tele. Adjes sai des ande prezentsia le Devleski pala rat le Kristosko. Yertin ke dur jav akana, spitino sim katar o Duho le Devlesko te anav sa kadala tino rodjeli, adjes kamav te phenav ke savo kher preznail o rat le Kristosko sikavel ando pachamos, ai preznail ande pesko pachamos, ai vi sikavel angla Del o juvindo, ai ashun mishto, ai vi angla tunyariko, vi angla dushmano, ke ampechime san le dadesa, ke cho kher lo ande pacha le Devlesa, ke ma nai holi mashkar o dad ai pesko narodo. Adjes sai manges katar o Del, sai des duma le dadesa, numa ashun mai bari, vi o dad sai del duma tusa. Ai trubulas te aven, ai te makhen, ai semno avela, sar mothol o duito buho Mozes 12:13, Exod 12:13, semno avela. Adjes mangav, au nom puissant de Jésus, te preznais o rat le Kristosko. O rat le Kristosko kai vujarel, preznaisa les, phen, me ai muro kher sam makhle tela rat le Kristosko. Phen kadia, o rat le Kristosko shordjilo mange. O rat le Kristosko shordjilo pala mande. Te chacharel ma, te phagel e holi mashkar mande ai o dad o Del. Te phagel sako obstaklo, sako zido kai si mashkar me ai o Del. Adjes o zido pelia tele, o firango shindjilo, adjes o rat le Kristosko vujarda ma. Adjes pala rat le Kristosko sai mangav yertimos katar o Del o juvindo. Adjes de pala rat le Kristosko vujardo sim, chachardo sim, numa ashun, sai pashuvav pasha Del, pasharda ma o rat le Kristosko. Ai kana dikhelas o tunyariko, avav ka vorba, ke sas o rat, delas opral, nakhelas opral pa kodo kher, chi delas andre ande kodo kher. Kamav te phenav tuke vareso. Kana dikhelas o tunyariko, e plaga, o tunyariko, asua, o nekazo, e martia, o semno le ratesko, ashun so phenav tuke. Phenel e vorba le Devleski, ke ame anakhlam anda tuñariko, ai dam ande vediara, anda martia ando traio. Ashun so phenav tuke mishto. Kana o tuñariko dikhela o semno le ratesko. Ashun so purila leske o rat la bakrorako. Ashun mishto. Mangav tutar te ashunes mishto, tu kai san dad ai dei. Ashun so purilas leske o semno la bakrorako pe kodo vudar kai sas. Kana dikhelas o tuñariko e martia, asva o nekazo, nasvalimos, o semno, purilas leske, ashun mishto. Ke yek dad, aleluya, staraiselo, hala le grija. Thoda pesko ilo te anel yekha bakrora khere. Ke yek dad hala le grija, staraiselo te vulavel peska familiasa la bakrora. O semno le ratesko sikavelas la martiake, le tuñarikoske, le asvenge, le nekazoske, la martiake, le nasvalimaske, ke yek dad chalarda peska familia anda bakrori. Aleluya. Dikh sa le puntura, kadala puntura dikhelas e martia. Ai ke kodia familia preznailas ke hala la bakrora, ke vulada la bakrora, ke anda la bakrora khere, sostar, savo semno sa, ke makhla le ratesa o vudar peske kheresko. Kodo semno sa, ke o dad anda la bakrora, kodo dicholas, purilas kodia buchi, ke vulada la bakrora, ke chailili e familia anda bakroro. Ajes kamav te phenav tuke, phrala, pheo. Janes savo kher sai preznail o rat e Kristosko? Janes savo kher chi del andre e martia, o nekazo, nasvalimos, e holi, e chingar? Janes pe savo kher chi entril, chi del andre? Kodo kher kai starail pe ek dad, ek familia, ek dei, kai rujil anda pesko kher, kai vulavel le Kristos ande peski familia, kai chalarel peska familia anda Kristo, kai chi rodel le bucha la lumiake, numa rodel le bucha le chereske, kai thirdel e prezentia le Devleski ande pesko kher, kai rujil peska familiake, kai rodel te praktikil e vorba le Devleski, kai rodel te plachal le Devles sar le manushen, kai rodel te preznail te luvudil le Devles ande pesko kher, ande kodo kher, dav tu muri vorba, muro phral, ande kodo kher nashti del andre o dushmano, nashti del andre e holi, nashti del andre e chingar, nashti del andre o nasvalimos, nashti del andre ke kodo o tuñariko vi te dikhela kodo semno, ashun, del opral. Nakhel opral pa kodo kher, e jal madur, e ajes rujim ando anav le Kristosko, sako tuñariko, sako nasvalimos, sako holi, sako asva, sako chingar, sako bezekh, te del opral e te nakhel pa cho kher, te na del ande cho kher. Kana preznaisa o rat e Kristosko, so preznail o rat e Kristosko, ke vuladan, ke andan la bakrora, ke chalardan, ke chalares cha familia anda Kristo, anda shav le Devlesko. Aleluya. Kado mangel o Del, o Del nai phandado ande shtar zidura la kangeriake. O Del kamel ai trail ande cho kher, trail ande cho ilo. Luvudisa les, bala les, vazde les. Sar godi dashtisa che rujimasa, phenem tuke, phen: Devla, trubus ma ande mro kher, ker sar o Jairus, an la bakrora, an le Kristos ande cho kher. Musai mange te phenav pe kado geto, iertin ma, pe kado geto. Lesa ma mishto, palpale avav ando Exod 12, ka pervo kapitulo. O Mozes akharda sa la kompania. Ashun mishto so phenav. Akharda sa la kompania, savore sas kotse. Ai savore ashunde so phenda o Mozes de pa partea le Devleski, sako dad, sako familia te anel bakrora. Numa ashun so phenav tuke. Dopa jene kerde, ai ashun, dopa jene chi kerde. Sar sai prijaras kodia buchi. Keramol mai tele, ando kapitulo 12, mai tele, ande le verseturia pala 13-to. Phenel ke numa kotse kai o tuñariko, e asva, o nekazo, e holi, e martia, chi dikhlia o semno le ratesko, ha? Janes so phenel? Ke dia andre. Dia andre. Ai phenel e vorba le Devleski, ando Jean 10:10. O Kristo phenel: o dushmano avilo te respil, te gorjil, ai te chorel. Dikhes so si, phrala, pheo? So kamav te phenav. O Mozes savorensa da duma. ai savore ashunde. Erti sar so phenav. Prea but jene dikhav, prea but familii dikhav, kai ferdi aven ka khangeri te ashunen so phenel o Del, numa ashun palpale avav ka praktika kai ramol o Jakobus ando Žak 1:22, kai chi thon ande praktika. Dikh so kerjo. Nai ferdi ando shundipe. Ke so ashunes, trubul te keres. Dopa jene kana ashunde so mangla o Del, staraisa lo o dad, ai anda la bakrora khere. Hala le grija te anel la bakrora khere. Numa ashun. Pe kaver ik dikhas ke kaver dad chi hala le grija. Chi staraisa lo. Chi hala le o gindo, chi da pe, chi thoda pesko ilo te ashunel ka, ashunda ka Del, numa chi pachai o mui. Dikh so si, phrala, pheo, kana chi pachas o mui, ai chi pachas so phenel tuke o Del. Ashunes ka Del. Numa chi staraisa lo kodo dad, ashun, te anel la bakrora peste khere. La po da lav. Chi staraisa lo kodo dad te vulavel peska familiasa la bakrora. Chi staraisa lo, chi hala le grija kodo dad te chalarel peska familia anda kodia bakrori. Chi hala le grija, chi staraisa lo kodo dad te makhel anda rat o vudar peske kheresko. Janes so kerdia? Dia e marti andre. Dia o tuñariko andre. Dia e chingari, e holi, o nekazo, e asva, o nasvalimos ande kodo kher. Savo? Ka nas o seno le ratesko. Phrala, pheo, e vorba le Devleski sicharel ame. E vorba le Devleski kerel ame te putras amaro gindo, te alaras. Ke te chi hala ame grija amare khereski te anas le Kristos ande amaro kher. Ke te chi hala ame grija te vazdas le Kristosko anav ande amare khera. Te si ke hala ame grija kaver bucha lumiake. Te si ke hala ame grija la holiaki. Te si ke hala ame grija te na ertisaras. Te si ke hala ame grija te rodas kaver bucha. Pacham aman, amaro kher, amare khera sagda avena ande holi, ando nekazo, ando chino, e shora chi anklas avri. Ajes dosta sas, sar kai phenem, dosta sas chi familia te chalol. Anda nekazo, anda chino, anda holi, anda asva, dosta sas te mekes che shaven, che borian, che nepotson, cha juvlia, tu juvlio, che murshes, bi rujimasko, bi vorbako. Dosta sas te na mai luvudis le Devles ai te lajas ande cho kher. Dosta sas te na mai chides che shaven, o ki ya magara seria baba base. Dosta sas te na mai chides che shaven, ai che shean, ai cha kompania, dosta sas te na mai chides ai te na rujis tu. Shave Devleske sam, pachaiam ando Del, primisardam le Kristos, numa meklam le Kristos ande khangeri, ai o Kristo chi kamel te beshel ande khangeri, o Kristo mangel te trail, ai te beshel, ai te avel vazdino, ai te manifestil pe ande chiro kher. Dosta sas te ashes muto. Te na rujis tu, te lajas tu, te chides cha familia, cha juvlia, te rujis tu, janes ke bari zor si, kana ek mursh ai leski juvli rujin pe ande than. Janes che bari zor si kana ek familia, dav tusa duma pa mande, pa muri expérience, pa muri erfahrung, pa muro témoignage, janes che bari zor si. Phenav tuke, sar kai ramol ando Mateo 7. Ai mai angle kai mothol pal dui khera, ke vi te avela barval, vi te avela brishin ke aven ta Lazara, numa ashun, kodo kher chi perel. Kodo kher chi shorjol. Savo kher? Kai si pe stana, po fundamento la vorbako, kai beshel po Kristo. Numa na po da, contraire. Kodo kher kai si vazdino pe chi shai, avel e barval, avel o brishin. Numa ashun, kodo kher perel tele. Kodo kher respil pe, ai but khera amende, ande amare forure, ande amare khera, ande amare kompania respisaile. But khera, but familii, but abiava, mursh ai juvli respisaile. Te ertin so phenav, ke la familiake dav duma. Kaman ek fialo kerle. Numa lengo ilo vulado. Vulade san tu katar cho shav. O shav katar o dad, sar kai ramol e vorba le Devleski, e sakra mashkar peski bori, vulade ande yek kherle, numa vulade. Dosta sas o dushmano te khalavel ame, ai resli e vremia kai trubul te ashunas so phenel o Del, ai o Del phenel tuke kadia, an le Kristos khere, an le Kristos tute khere, chaliar cha familia anda Kristo, vulav le Kristos ande cho kher, an la bakrora khere. Te hal tu grija te anes le Kristos ande cho kher. Te hal tuke jake, atunci jala tuke mišto, atunci vazdela pe čo kher, atunci raduila pe čo kher, kana avela o Kristo ande čo kher. Oh, ya bagarase, ya bagarase, kiana garase. Aleluya. Aleluya. Ker anda kadia vorba. Juvindi te avel ande čo traio, tu kai šunes ma, vazde le Kristos, le tu el vudisar le Devles, mangav tutar. Preznaisar le Kristos. Vazde le Kristos. He te trubula tu kai sanda, tu kai sande, e familia, sai phenes kadia: Devla, mangav tutar iertimos. Mangav tutar iertimos, Devla, ke meklem tu rigate, Devla. Ages ma nai sola me o than, chi si me o birevo mure kheresko, hohaimos si, tu san o šero mure kheresko. Aleluya. Savo dad, savi dei, savi familia preznail kadia vorba. Phen: Devla, aidi ande muro kher. Devla, kerav sar o Jairus, lav tu vastestar, angerav tu mande khere. Haida dikh so žal pe mande khere. Haide dikh muro nekazo. Haide dikh muri holi, muro truno so našti. Ai o Del sai kerel. So tu ai me našti saras, phrala, pheo. So tu ai me našti phagas, o Kristo sai phagel. So tu ai me našti vazdas, o Kristo sai vazdel. So tu ai me našti keras, o Kristo sai kerel. Aleluya. Aleluya. Pača ande kadia vorba. Staraisavo, talan la bakrora khere, vulav la ča familiasa, ker te čhajlol či familia anda Del. Ai preznaisar o rat le Kristosko. Džanes kai sas angla vudar. Kamav te phenav tuke vareso. Ai rudži ma akana tumenca. Phanav če akha ano pačamos ai vazde čo vas. Au nom puissant de Jésus, ano nav le Kristosko. Vazde čo vas ai phen kadia. Ande muro kher. Sako manuš kai del andre, oh, aleluya, aleluya. Sako manuš kai nakhela pa muro vudar. Devla, te aliarel či prezencia. Te aliarel ke ande kado kher si pača, ki ya magarase, ya dagarase. Te aliarel ke ande kado kher vazdinos andraja. Te aliarel e pača ande pesko ilo. Phen kadia, vi te avela manuš neke žime kai den andre ande muro kher, phen kadia ano nav le Kristosko, si te žan tar raduime, au nom puissant de Jésus. Vi te avela manuš dukhade ande muro kher, si te žan tar saste, ano nav le Kristosko. Ke me ai muro kher servisaras le Devles. Ai me ai muro kher sikavas ke vuladam la bakrora ande amaro kher, ke čhajlili amari familia, sako džes čhajlol anda Del o žuvindo, sako džes lako intereso, laki viziona si te čhajlol anda Kristo. Ke me ai muri familia preznais o rat le Kristosko, preznais so kerdia o Kristo amenge. Dosta sas holi, dosta sas čhingar, dosta sas nekazo. Avli vremia kai kamel o Del te raduil tu. Pale me phenav so ramol ando Luka 6:21, mothol kadia: raduime te avel, oh, aleluya. Raduime te avel kodo kai si bokhalo. Ke si te avel čhajlo. Aleluya. Adžes te čhaliarel o Del če kheres. Te čhaliarel o Del anda Kristo, anda Jezus, anda pesko Duho, anda peski pača, anda peski zor. Če narodos, ča kompania, če kheres, ano anav le Kristosko. Kan butivar phenas ek vorba, butivar žal po Facebook, kera mange xantsipe, irasa tumenca. Kan po Facebook dikhes pherdo video pa amare phral kai thon, vi buči pa Del, vi manuš kai phiraven pe, kai žan, kai aven. Ai kan ek vorba sar te avel, keren thaj len, keren share, vulaven, compartin, partajin, lanca ma. Sako vorba, info, info, vulaven, partajin, keren thaj len. Adžes kamav te phenav tuke vareso. Adžes vulav le Kristos ane čo kher. Adžes ker thaj len le Kristos ane čo kher. Adžes ker share le Kristos ane čo kher. Adžes kompartisar le Kristos ane čo kher. Aleluya. E pača le Devleski te avel pe tumende, mure phral. Kadia vorba sas mange po ilo de but vremia, thode ma ano rudžimos, ai pačav ke kadia vorba si te vazdel če kheres. Na me ažuker. Kamav te rudži ma pe sako dad, ai kamav tu kai san dad familiako te rudžis tu manca. Ando pačamos mangav te keres vareso. Tho vas pe čo ilo, ano pačamos si kado. Ai kamav akana te rudži ma tusa ai te phenav kadia. Devla, rudži ma pe kado dad, Devla, kai rudžil pe akana. Pe kado šero peska therako, pe kado murš peske kheresko. Kaj si les familia, Devla kaj dan les kher, familia. Te hal lese grija cheri, au nom puissant de Jésus. Devla, te paruves amare gindure, ame kaj sam dada. Ame kaj sam dad familiake. Kaj sam šere therenge. Te paruves amare gindure, te rodas, Devla, so tu kames. Te hal ame grija te anas la bakrora ande amaro kher. Rudjim ma akana pe tute, phrala. Rudjim ma akana pe tute. Pe cho traio, pe cho kher. Te hal tu e grija le Kristoski. Te vulaves le Kristos ande chi familia. Janes kana avena raduime che shave, che sheya, che boria, che nepoci? Janes kana? Na kana mekesa lenge le but galbi, o but lov, ashun so phenav tuke, ke o lov ashel pe kadia phuv. O lov si te chernjol, o lov anterjola. Numa ashun so shai mekes lenge. Shai mekes lenge le Kristos. Shai mekes lenge le Rayes. Shai mekes lenge o drom le Devlesko. E vorba le Devleski mothol ando Sprüche, ando Proverbo 22, gindi ma te na shubivav ma, mothol kadia: Sichar cha glata dethnogara o drom le Devlesko, ai kana phuriola, chi boldela pe pa kado drom. Ashunan, sichar dethnogara che shaven, ai kana bariona, chi mekena kado drom. Adjes rudjim ma ando anav le Kristosko. Te avel kodo zakono le Devlesko ande cho kher. Ando anav le Kristosko. Kamav te rudjiv ma tusa, tu kaj san de, ando anav le Kristosko akana. Mangav te rudjis tu mansa, te rudjis tu anda cho murš, te rudjis tu anda cho kher. Janes ke ek juvli rudjimaski si ek zor ando kher? Janes ke kana ek phe, kana ek juvli rudjil pe ande pesko kher, si ek bari zor peske muršeske, peske shavenge? Adjes kamav te rudjiv ma, ai te phenav tuke ando anav le Kristosko, tu kaj san de, ashunesa me. Te vazdel pe akana, te vazdel pe akana o rudjimos ande cho traio, te vazdel pe o traio le rudjimasko ande cho traio. Sikavel mange o Del kadia, ke meklan o rudjimos, tu kaj san phe, tu kaj san de, meklan o rudjimos. Meklan o rudjimos. Ai dekin meklan o rudjimos ande cho kher, dikhlan sar avile barval ande cho kher. Adjes akharav tu te les palpale espoir, palpale hope, palpale zor, palpale nediajna, palpale Hoffnung. Ai te vushtes opre kotsar kaj san, ai te phenes, me chi mai mekav muro kher bi rudjimasko. Me hal ma ande grija le Devleski te avel rudjimos ande muro kher, te avel djilia luvudimos ande muro kher. Tu kaj san phe, tu akana kaj shunesa me, rudjisar anda che shave, rudjisar anda cho murš, anda cho rom, rudjisar anda che boria. Tut akharda o Del pe kadia buchi, tu san ek stilpo ande cho kher rudjimasko. Na mek o rudjimos, sar kaj ramol e vorba le Devleski pa juvli e bahtali, e juvli e bahtali kaj halas la grija jekh, te rudjil peske khereske, te vazdel pesko kher ando Del, te vazdel pesko kher ando Duho, ai vi te avel so trubul ande lako kher. Kadia rudjim ma te aves kodia juvli bahtali, kaj phenel e vorba le Devleski pa late. Deklariv akana ando anav le Kristosko, Duho le Devlesko, e vorba le Devleski kaj ashunan, te vazdel tut opre, ai te del tu akana e zor ai e putiara. Phen: Devla, dade, sar ame angle. Phen ai rudjis tu mansa akana. Kamav, Devla, e sim, phen kadia, kamav e sim e juvli e bahtali, kaj del sama pe pesko kher. Phenel e vorba le Devleski kadia, e juvli e bahtali, e juvli e godjaver, lel sama ka pesko kher. Numa phenel kadia, e juvli e prosto, e dili, respil peske kheres. Phen: chi sim e juvli e prosto, e dili, me sim e phe, e juvli kaj vazdel peske kheres, kaj lel sama katar pesko kher. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Vulav le Kristos ande cho kher. Partajisar le Kristos ande cho kher. Mangav polokoris te mekav tume Devlesa, ai naisisarav tumenge kaj lan tumari vremia te ashunen e vorba le Devleski. But manush dikhav, sfintsol tumen o Del. Amen. Amen. Amaro kak, o Jorgule, o Paul Dumeter, sfintsol les o Del. Amen. Amari phe Sefora, sfintsol tumen o Del. Naisisarav tumenge kaj ashunan ka vorba le Devleski, numa ashun, mangav tutar. Na phen ferdi shukar sas. Na phen ferdi ke mishto sas. Phen: Devla, me akana anav le Kristos ande muro kher. Devla, alosardem te praktikiv chi vorba. Devla, chi mai mekav mure kheres sako djes bi rudjimasko. Chi mai mekav ek minuto te na prijaren mure shaven le Kristos. Akana ando anav le Kristosko. Abi, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute. Nanosh, sfintsol tu o Del, mure phral, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Naisisarav tumenge, but anava dikhav. Sfintsol tumen o Del. Kadia vorba sas mange zurales, poilo de but vreme te anav la, vulav le Hristos ande cho kher. Amen, pachav ke si tano tuke zor. Ai sar ke phendem, kana phenas pal videoria, te keren share, taglen, partage, adjes phenav tuke me aver fialo. Tu, vulav, ker share, partajisar le Hristos ande cho kher. Amen. Borsalino, sfintsol tu o Del e pacha le Devleski, Samson Lovari, e pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del. Amen. Konik nai sar tute, Devla. Amen. Mangav ek buchi te kerav ando anav le Hristosko, atunchi ke tu saras, chi džanav tala ke si mure phral, o phral, o Hainal, o Ninat, o Patrick, amaro pastor o Fritz, o pastor o Laci, sfintsol les o Del. Si te jas taro akana pa dui trin djes ando Švedo, ando Malmö, ke si te aven misiona trin djes ka amare phral ando Malmö, ande Kangeri, ka amare phral kotse, ai si te aresas kotse o pastor o Laci, o pastor o Fritz, ai me, ai mangav vareso te keras. Te rudžis ame anda kado foro. Amaro gindo, amaro plano si kado te vazdel pe o Del andel khera, vi kadia gindiv ke si te bušol e misiona, te vazdel pe o Del andel khera le manušenge. Mangav, muro phral, muri phei, ek favoro tutar. Kana rudžisa tu, na bister ame. Na bister ame, ke kotse kamas te aresas, ai kamas te dichol e gloria le Devleski, ai mangav te thavs tu parte ande kadia buchi, ande kado rudžimos. Ame kai jas, kai mekas amare familien, kai mekas amare glaten, kai thas amaro šoro poro plano te aresas ka amare phral ando Švedo, sfintsol le o Del, benil le o Del. Kamas te dikhas o vast le Devlesko. Ai anasa e vorba le Devleski kotse trin djes, paraštui, savato ai kurko, le programoria si, dikhena ka amaro phral o Hainal, pe lesko Facebook si te avel. Ai mangav te rudžis tu anda amende, anda buchi kai si te kerel o Del. Mangav te rudžis tu anda kompania kai si te avel kotse, anda famili kai si te aven kotse. Sar tut azbada o Del, sar tut meškisarda tu o Del peska vorbasa, me pachav, kanso phenav, vulav le Hristos. Adjes ker kadia buchi. Vulav kado sfintsomos pel phral kai si te aven ando Švedo, kai si te avas kotse. Ai phen kadia: Devla, me rudži ma, na anda chi vorba, Devla, ke chi vorba gata sfintsomela. Numa rudži ma, Devla, andal phral, andal pheia, andal famili kai si kotse, anda kado them. Devla, te puterdžon lenge jakha. Devla, te maladžon tusa. Devla, te des le vorba anda cho čeri pe lengo trajo. Devla, te vušťaves kodale themes, te vazdes kodale themes. Na, Devla, muro Del, ande buchi le maseski, numa ande buchi le duhoski, Devla. So trubula ame adjes si, Devla, khera zurale, khera ando duho. Devla, adjes mangav tutar te anes chi pacha pe kado foro. Deklariv akana, proklamiv chi pacha pe kado foro. Devla, naisisarav tuke anda pastor o Laci. Naisisarav tuke, Devla, anda pastor o Fritz. Naisisarav tuke, Devla, muro Del, ke des le o gindo, des le vorba, Devla, kai trubul, kai sastiarel, kai žutil. Naisisarav tuke, Devla, muro Del, andal phral, andal pheia kai rudžin vi pe amende, Devla, muro Del, te anas chi vorba kadia sar tu manges. Tu džanes kadala familia, tu dikhlan la manglal, tu dikhlan kadale themes, ai tu trades ame ferdi te anas, Devla, e vorba. Ame sam ferdi ek glaso ande pusta, ando dezerto. Tu san kai thos, tu san kai vazdes, tu san kai chachares, kai jertis, kai žuvindis, ando anav le Hristosko. Amen. Aleluya. Aleluya. Amen. Čao, Dušane, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute. Amaro pastoro anda Roma, sfintsol les o Del. Benil tumen o Del, naisisarav tumenge kongodi dikhlav, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen. Mekas tume Devlesa, ai na bistren, na mai mek che kheres, bi te na chailol anda Hristo, bi te na vulaves le Hristos. Mangav ando anav le Hristosko. De ariat. Kana jasa te ertis, mangasa te odinin, mangasa te soven, chide cha familia. Ja ande soba che šavengi. Ai rudži tu lenca. De diminiatsi kana vušťesa, kanso phenel, roden pervo e împărăția le Devleski ai lesko čačimos, ai sogodi avela tunge dino. Si tano isavo de teara diminiatsi. Mai anglal sar sa. Mai anglal sar te puterdžol cho džes, ai te žas kotse kai trubul. Te čides ča familia, te rudžis tu. Bari zor si. Amen. Sfintsol tume o Del. Amen, Dušane, dela o Del, ai bešasa ando kontakto, ai te kamela o Del, mai aresasa. Sfintsol tumen o Del, mekav tumen Devlesa, e pača le Devleski te avel pe tumende, me tumaro phral o Lolia. Kado sas o programo kaj bušol O Jezus ka muro kher. Žoine, mai si te avel ame programo amare phralensa, kaj bušol Av manuš rudžimasko. Aj savato pale si te dikhas ame, kadia data savatone, o rudžimos aj o luvudimos si te keren amare phral anda Brazilia, amare drago phral, kaj kamav les zurales, amaro phral o Duško, aj sa leski team, leski khangeri, kote katar amare phral, amaro pastor o Mile, amaro pastor o Max, o Georgi, amaro pastor o Granča, le phral sa kote kaj si, bistrav lenge anava, mangav vertimos, sa lengo team, le phral kaj luvudin, kaj barjaren, von si te luvudin, von si te barjaren le Devlesko anav, savato, kal 10 aj 5, pe amari vremia. Sfintsol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende, aj na bistren, vulav le Hristos ande čo kher. Amen.